Düzce'de yaşayan 12 yaşındaki Hasan Emre, 8 yıldır dinmeyen öksürük krizleri yüzünden ne gece uyuyabiliyor ne de okula odaklanabiliyor. Kullandığı kortizonlu ilaçlar nedeniyle kilo aldığını ve çok sevdiği futboldan uzaklaştığını söyleyen Hasan Emre, "Bu öksürük benim normal yaşamamı etkiliyor. Derslerimde ve birçok aktivitemde beni geriletiyor." dedi. Anne Emine Özkul, oğlunun hastalığına tıbbi olarak bir türlü çare bulunamadığını söyledi. Çocuğunun okul hayatına sağlıklı devam edemediğini belirten anne Özkul şunları söyledi. Bu şekilde gece gündüz bunu yaşıyoruz. Çocuğum okul hayatına devam edemiyor. Çok küçüklüğünde başladı. 7-8 yıldır öksürük var ama 4 yıldır bu şekilde diyebilirim size. 3 veya 4 net bu şekilde. Alerji dediler. 3 tane alerji doktoruna götürdüm. Maalesef alerjisi yok. Hayır, sadece deneme olarak ilaçlar veriyorlar. O ilaçlar ve kortizonlu ağır ilaçlar çocuğu daha da geriye götürdü. Benim çocuğum çok zayıf bir çocuktu. Kilo aldı.